Gracias, hermano, dile al Señor porque estás con vida. Pidaywanraq tarikusqaykimanta. Dale aquí, mi hermano. Gran fiesta espiritual en la ciudad de Huancayo, Aleluya, santo, Jauja. alábale, hermano. La apertura de la noche. Gracias, Gracias. ay, ay, gracias, Dios mío. Gracias, ay, ay, gracias, Dios mío. Javier Pascal, Javier Pascal, Así es, hermano. Ay, mi cuyazuki. Gracias, ay, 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 gracias, Dios mío. Gracias, ay, ay, gracias, Dios mío. Javier Pascal, mi cuyazuki. Javier Pascal, Sí, papito. Aleluya, alábale. Gracias, ay, ay, gracias, Dios mío. Gracias. Ay, eres capaz, Santo. Mga pamilya, kay Mga pamilya, kung kay Pina. Hamlang kasal, cuidang nilay. Hamlang kasal, yanakalay. Mga pamilya, kay Pina. Mga pamilya, kung kay Pina. Hamlang kasal, masalalay. Hamlang kasal, masalalay. Ay, may kusila zumbi, wakay pinag-ibig. Hallelujah! Dahil Biblia. En el dolor, dije ya no puede Señor. En momento En el dolor, dije ya no puede Señor. Había una mano sobre mí que me puedo sostener. Hay una Había una mano sobre mí que me pudo sostener. En momento De dolor, dije ya no puede mi Dios. De dolor, dije ya no puede Señor. Las bendiciones para mi hermano Había una Daniel mano Machuca sobre Ruiz. mí que me Saludos pudo desde Jauja por la apertura de la fiesta del Señor. De esta manera, pues, nuestros hermanos, empezamos primera semana, primer día de la fiesta del año 2025. Muchas bendiciones para todos mis hermanos de diferentes lugares, quienes están en la sintonía, quienes están conectados por estas redes sociales. Gracias. Sí, Señor. Buscaban alaba y hermano. En un momento de dolor, dije ya no puede Señor. En un momento de dolor, dije ya no puede Señor. Había una mano sobre mí que me pudo sostener. Hay una Había una mano sobre mí que me pudo sostener. Quizás dijiste, hermano, ya no puedo. Aleluya, Aleluya, santo amado. Muchos saludos para mi hermano Winston. Gracias, que Dios les bendiga. Los conjuntos Dos Ramos de Olivo. Desde Cuenca, bendiga Palmira Banda, mi hermano Samuelito. Sí, Muchas señor. bendiciones, hijos. Saludos para la ciudad de Lima. Desde Jauja. Gracias, que Dios te bendiga. Primera semana, primer día de la fiesta del Señor. Hermano Vladimir Odell también. Muchos saludos, papi. Gloria, papá, sí, Señor. Bendiciones, patrocinante desde Ayacucho, 15 de mayo, mi hermano Jesús Cristian. Saludamos desde Jauja, Huancayo, Perú. Gracias, que Dios le bendiga la apertura de la fiesta del Señor. Gloria. Lléname, hermano. Señor, me place que Desde Andahuaylas, Nueva Esperanza, mi hermano Alfredo, muchas bendiciones. Gracias, un abrazo y un saludo desde Huancayo, Perú. Primera semana de la fiesta del Señor, de esta manera, pues alabando a nuestros hermanos de la ciudad de Huancayo. Gracias. Bendiciones para mi primo Oscar Osquita de Chamaco de Guamaní. Saludos, papi. Bendiciones. Sí, señor. Muchas bendiciones, mi hermano Alison Pouca, bendiciones, pastor. Saludos, mi hermano Héctor Escobar también, mi hermana Erika Berta Amarillo. Mancilla, que Dios te bendiga. Saludamos desde Huancayo. Como alabamos a nuestros hermanos, como glorifican a Dios. Gracias, todavía Dios nos da la vida, por lo tanto tenemos el gran derecho de cantar los cánticos a Dios. Gracias, mi hermana Zenaida Ubica, Guisado, que Dios te bendiga, pastor desde Chiquillán, Andahuayla, Chiquillán, no puede quedar, gracias. ¿Dónde está Chiquillán? Muchas bendiciones para todos mis hermanos. Compartan para llegar a muchas vidas con estas alabanzas a nuestros hermanos que nos están viendo de diferentes lugares. Muchas bendiciones para mi hermana Francisca Rivero de Chava. Gracias, Dios le bendiga, mamá, de esta manera ya empezamos la fiesta del Señor por Jauja, Perú, desde Huancayo. Gracias. Muchas bendiciones. De esta Venga, manera, alabanza, pues ya Marta. empezamos la fiesta del Señor Yo sí por que, hermano mío, que Jauja. alabanza Gracias kuna. con estas alabanzas. Animamos a todos nuestros hermanos. Hermanos, ahí estamos ya, che, que sí. Gracias a Dios. Imaynata kachkapidayki sunquyki. Yaqachu listo, preparado. Iskay minutopi mañakuykuy. Kay alabanza nin hanaq pachamanta. Kikin Señor Jesucristo bajaykamuspa cuentata mañanqa. Uchuyta hatunta imam ruwasqanchikta. Aleluya. Aleluya. Padre amado, bendito Jesús de Nazaret, Padre bendito. Santo eres, papá. Y cuenta te daremos, Señor Jesús, mi Dios, papá. No somos nada sin ti. Poder de la gloria. Como persona fallamos cada día, dile mi hermano. Dios te bendiga, Pastor Teodoro Rivero. Un saludo desde Huancayo. Muchas gracias. Mucho amable. Saludo a mi hermana Adelia Blanco. De igual manera, mamá. Saludo desde Jauja. Gracias a Dios de esta manera. Hoy es la apertura el día de mañana pasado y estaremos transmitiendo en vivo y en directo la fiesta del Señor. Gracias, muchas bendiciones para todos mis hermanos. Aleluya. Dios amoroso, estoy buscando. Dios Dios amoroso, estoy buscando. Sana mi alma, sana mi sana mi alma, sana mi vida. Sí, Señor. Dios amoroso, estoy buscando. Dios Dios amoroso, estoy buscando. Sana mi alma, sana mi vida, sana mi alma, sana mi vida. Quizás viniste corazón herido. Padre del cielo, oh amado Dios, cuántos corazones heridos, cuántos corazones, cuántas vidas. Dile, Señor, sáname. Sana vuestra alma y espíritu, gloria a Dios. Dios amoroso, estoy buscando. Sí, papá. Dios amoroso, estoy buscando. Toma mi vida, toma mi alma, toma mi vida, toma mi alma. Muchas bendiciones para mi hermana Francisca González. Que Dios la bendiga. Qué maravillosa alabanza que impacta el corazón. Gracias. Con estas alabanzas saludamos. Gracias, Señor Jesús, Aleluya. Gracias, De esta papá, manera estaremos transmitiendo. por este privilegio. Gloria a Dios. Desde Por Acobamba, este tiempo que Huancavelica. nos brindas. Gracias. Dios los bendiga, mi hermana Francisca. Las alabanzas sean, Acobamba, pues, Huancavelica. Gracias. Que Agradable Dios como bendiga. para ti, mi Dios. Saludos para Acobamba, para mi hermano Muchas Richard gracias, papá, Quispe. por este Gloria a tiempo. Dios, que Dios bendiga. Muchas bendiciones. Dios bendito de la gloria, papá, estamos yo sé que delante de ti, juntamente unidos con todos los siervos, con todos mis hermanos, papá, se te agradece bastante. Después de 2 días que nos quedan, papá, será la voluntad de ti. Muchos saludos. Como tú quieras, mi amado Espíritu Para ti, mi Santo. sobrina Patricia Rivero. Muchísimas Baby, gracias, Señor Primera Jesús. semana de la fiesta del Señor desde Gracias, Jauja. amado Padre Gracias, bendito. que Dios bendiga. Aleluya. Muchas gracias, dele, mi hermano. Dice que todavía hay Gracias, gozo. Padre. Hay gozo y hay alegría. Hay todavía tiempo para buscar de corazón al Oh Señor. Dios mío, poderoso. En el nombre de Padre, ti, en el papá. nombre Gracias, tuyo, Jesús de Padre, Nazaret. poderoso. Jesús de Gracias, mi amado Santo Papá. Gloria, poder de tu precioso nombre. Bendito Dios Todopoderoso. Aleluya. Gracias, Jesús. Gracias. Amén, mis queridos hermanos. En lo poco, levantemos nuestras manos, glorificamos nuestras glorias. En el nombre del Padre, del Hijo y del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Gracias al Señor. Dale fuerte palmas a nuestro Señor. Ocupa su asiento, mis queridos hermanos, donde estén. Nada pedidos para alabanza. Cada uno piquedachun. Yo sé que chayra jallaykuchkanchik. Kachkanra paqarin pasado mañana, hermanos. Tayta Diospa presencianpi kusikuykunanchikpa. Hermanos míos, gloria a Dios. Y sé que ahí están nuestros siervos también, nos traen, hermanos, la bendita, poderosa palabra del Señor. Paykunaqa yuyachikuyllata apamun, pero palabraqa kachkan hampi, ñuqapi. A su nombre, hermanos. Muchísimas gracias, hermano Moisés, que Dios le bendiga. Hasta acá, pues, como persona, hermanos. Amén. Gracias. Gloria a Dios. Y gracias, hermanos míos. Papá Chingman alaba y cunche, hermanos. Aleluya. Y a su nombre. Gloria a Dios. ¿Cuántos hemos alabado, hermanos? Amén. ¿Cuántos hemos sentido la presencia del Señor? Aleluya, gloria a Dios, hermanos lindos. Y gracias, hermanos. En lo breve también vamos a pasar a escuchar la palabra del Señor. A su nombre. Gloria a Dios, hermanos Dios. lindos. Y gracias, hermanos. Y hermanunchik, siervo, Caipitarikushkan, hermanos. Chay Camuña, Caipiña, nuestro hermano también, hermano Teodoro Riveros. Aleluya. Piñatarikuy, hermano, bienvenido, pastor. Gloria. Siervo, gracias, papá. Y también, hermanos, ahora también está acá, hermano, nuestro siervo Willy Ochoa también, hermanos. Gloria a Dios. Y pa iwan palabra, pi pasay corazón, chica, hermanos, brivillapi. Papá chico, palabra, te voy a corazón, chica, hermanos. A su nombre. Gloria a Dios, hermanos lindos, y gracias, hermanos. Pa iwan ya pasay corazón. Gloria a Dios, amados hermanos, Dios bendiga. Muy buenas noches, en nombre del Señor. Buenas noches, pastor. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, pastor. Y gracias al Señor, gracias, pastor. Y también a todos los pastores de la región, agradecido. Bueno, amados hermanos, gloria al Señor. Me siento muy contento al estar juntamente con ustedes. Yo creo que capaz todavía muchos no me conocen. Ahora, hermanos, los que me conocen pueden levantar la mano. Pastor, Teodoro, ¿cómo está? Bendiciones. Bueno, amados hermanos, de quien les habla es Pastor Willy Ochoa Castillo. Soy del departamento de Ayacucho, gloria al Señor, ella trabajando en la obra del Señor. También, hermanos, llevando la obra, llevando, hermanos, gloria al Señor, también lo que papá nos ha encomendado. Gracias, amados hermanos. Entonces, en esta noche quiero ser breve en la palabra. Y yo creo que todos entendemos quechua, hermanos. Sí, sí. Amén. No hay ¿En quechua o en castellano, hermanos? Quechua chamantan, pastor. No hay Quechua. gringos. Seri kusun chikchenajo de paneikuna apurauta. Ora, de que hermanos del Señor, corrichkan. Saludo taya. Pastor Mangantaya kuso paneikuna. Muchos saludos para todos Bueno, mis hermanos, may hermanos, pastoreasca el siervo iglesia, del hermanos, Señor, iglesia evangélica pentecostés, casa de oración. Pastor William Chepi, Ochoa hermano, desde muchos hermanos, Huamanga, 13 Ayacucho. años. Gracias. Y tenemos hermanos Bendiga, como trae saludos. Viene la presidente bendita, poderosa departamental palabra de Ayacucho. Dios. No se Y may desconecte. pastoreasca Manta, familia Manta, Saludos esposa al hermano Manta. Eduardo Castillo, Ya pa Cristian vacuna manta y toco Gloria ginástica a Dios, que manta. Dios bendiga. Kaya Dios taita monasca permitisca kay lugar manche y kamunaypa. Y aún yo japa carga hermanos ancha difícil kay kay manche amunaypa. Y pastor ng chigacha, may 20 hermanos con el Señor, huyamos kaita. Aún yo kay pikachkani, a ver hermano del Señor, no sé si cómo da kay kuspan. Hinaspa riki hermanos, uyariykusunchik. Allinchu hermanos? No, siempre hermanos munanchik que a veces que palabra kayllam kay palabra Mi ñuqanchikpaq. hermano Daniel Gala. Manam kanchuk palabra Saludos, papá. realmente Desde Perú a uqipanikuna Estados Unidos. Muchas hanaq pachaman apawaqninchik palabra. Un saludo. Chaymi hermanos, gloria al Señor, ñuqa lunista orakuykuspa temprano. Mi hermano, Ñuqapa karqa hermanos, gloria al Señor, Gracias. citasqa médicoman. Bendiciones. Y chaypi resultado y chaskinaypaq. Aleluya. Y chaypi médico ñuqata quykun hermanos, mana ni ñuqa manejanaypaq, rinaypaq, nima fuerza ruwanaypaq, gloria al Señor. Imaynataq kaynaqa risaq taytanchikta ruykachkarqani. Pero hermanos kaqaya kanan, quizás hermanos médicopa niwasqanta, chay descanso médico huasqanta dejaykuspay. Kaypi qamkunawan tarikuykuyta munaspay, kaypi chayaykamuyki. Manapas chayamuymanchu, manapas qamiymanchu, ari. Apuramanman ñuqanchik rimachuwan, maytaq chay hermano, maytaq chay pastor, maytaq chay chayamunchu, chaynachu chay llulla, kaynachu chay. Hermanos, Tayta Dios ya bendeciwasun kay tuta. Gloria al Señor, hermanos, saludo tukuy hinastin llaqtamanta, huklaw paiskunamanta, y kaypi hermanos kimsa gloria taquykusunchik. En el nombre del Padre, del Hijo y del amado Espíritu Santo. Gloria al Señor. Hola, hola, hola. Ay, papá, por favor, hermanos. Yo la traigo para hacer bien de hermanos. Bueno, hermanos, ¿ya está? Hola. Sí. Gloria a Dios, gloria a Dios. Hola, hola, gloria a Dios. Aleluya. Hola, hola, gloria al Señor, gloria. Hola, hola, gloria a Dios. Hola, hola, gloria a Dios, gloria a Dios. Hola, hola. Hola, hola, gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria a Dios. Hola, hola, hola. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bakit chanchito karikos pa ya? Hermanos, qué hermoso, qué fiesta kallayko. Manacha kaya picha pakun man kay fiesta, tokoy kinastimpi. Yo no sé, imaynach hamowaj, kay Tayta Dios pa fiestan man. Quizás, hermanos, de repente, muchas veces jamonchik, hongos japas nanaywanpas. Pero ñuqapa kan esperanza y ñuqapa kan ho confianza y chaymi ñuqapas kaypi qamkunawan tarikuni. Ari kaypi tarikuni, hermanos. Huk ñuqapa churiwan. Mana nunca pay ñuqawan lluqsiqchu. Pero kanan kay mal kaptin hakuchik papá acompañasayki nispa acompañamuwan. Chaynata tarikuni, hermanos, kaypi. Y también de la iglesia, mi hijo espiritual, el que conduce el vehículo. Hermanos, quizás mana kaykuna kanmanchu excusa. Dios taytapa obran ruwanampaq. Ihampapas kanayki consciente. Pastorninchik leemos karqa palabrata. Yo creo que yarikuspayki, pinsaykuspayki ninka, Señor. Ñuqapas paykuna hinam taytay kaypi. Kay taytay sunquchayta, Señor. Naduykiman churaykamuyta munani. Imapaq? Qam munawaq ñuqa munayman. Llapallachik munachuwan imata. Dios taytapa milagrunta qawayta. Dios taytapa poderninta qawayta. Imatataq ninku qawapi mana allin. Maytaq milagro, maytaq sanidad. Wakaya kayna wata, unay wata, kimsa wata, tawa wata, orakun. Wakaya ayuna, pero maytaq milagro. Esteban Hilario. Mikunata upallarachisunchik. Kaymantaya kusisqa, sano, Dios Taytapa poderninwan mayqamusqanchikmantapas kutikuspa ichay Tayta Diosta alabaspa tukuy sunqunchikwan kutikunapaq. Chaypaqmi kay mensaje, chaypaqmi kay palabra. Uyariqpaq, quizás hermanos maykama uyarinman kay parlantinchikkuna chaykama, aunque sinunchikkunapas paqarinqanchuykama asunchik, estoy seguro. Makichayka toqariykuspayá Tayta Diosta niykusunchik. Kaypi kachkani, Señor. Parlapayaykuway, Padre. Amado Dios, gracias. Bendito Dios, papito lindo. Háblanos, papito lindo, Señor. Tu palabra es para cada uno de nosotros. Amado Dios Jesús, glorifícate en cada vida de nosotros, Señor. Acá están tus hijos, acá están tus hijas. Acá están aquellos, Señor, que llevan tu palabra. Bendíguese, Señor, esta hermosa noche. Gracias, Jesús. Gracias, Padre Santo, Dios mío. Gracias, bendito Jehová de los ejércitos. Tú sabes a cada vida de nosotros, papá. Y si viera algo, Señor, papá, en esta hermosa noche, Señor, cosa maligna, reprendemos, echamos fuera en el nombre de Jesús. Hay poder en la sangre de Cristo, Señor. Tú mismo, Padre. Tú mismo, Señor, haga tu obra. Porque tú eres, papá, el Todopoderoso. No hay nadie, Señor Jesucristo. Gracias, Jesús. En el bendito nombre de tu Hijo amado, Jesucristo. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, amado Espíritu Santo. Señor, gracias. Kaypi taytay vidayuqraq tarikuni. Taytay, gracias. Kagaya taytay kaypiraq laduykipi kachkani. Parlapayaykuwaya, rimapayaykuwaya. Taytay almaymi necesitan qanmanta. Taytay almallaymi taytay aún necesitan palabraykimanta. Gracias, Jesús. Gracias, papito lindo. Gracias, Jesús. A su nombre. A su nombre. A su nombre. La de ahora sabe que hermanos, gloria al Señor. Tiyaykuy palabranta hapiykusunchik. Kay tuta taytanchik parlapayawasun cortullapi. Temanchik kanqa kay tuta. Ama permitiychu. Mana allinta huk trabajoykiman, ima ruwaynikiman yaykumunanta. Imaynanpitaq kayta ñuqa niyman. Mana mana allin runata llakipayanchu. Mana allinmi kanan runapa vidanta hermanos tomamuchkan. Huk palabrapi nini invadimuchkan. Tukuy clase unquywan. Hinaspanmi hermano, gloria al Señor. Quizás wakinninchikqa Dios taytata a pesar de kaspa, a pesar payta alabachkaspa, a pesar payta orakuchkaspa, pero punkuta kichaykuchkanchik. Purispaymi qawani. Unay watakaq hermanokuna, unay watakaq siervokuna, unay watakaq taytanchik alabaqkuna. Pero kananqa maypita kachkan, mundupi kachkanku. Imaynanpitaq ruwaqpiqa kachkanman? Imanasqataq manaqa kaypiqa ñuqanchikwan kuskachu tiyachkanman? Imanasqataq manaqa kaypichu ñuqanchikwan kuska lavachkanman? Imanasqataq payqa waqpiqa kachkan? Es que chay warmi, chay qhari, Dios Tayta alabaq, Dios Tayta yupaychaq, Dios Tayta mañakunmi huk punchaw, quizás hermano wasinta, corazonninta, hogarninta, trabajunta kichaykurqa mana allinpaq, hinaptinmi mana allin yaykuykuspa munasqanta ruwarun, hinaspaqa maymanta aparun mundopaq. Pero maypitaq palabra uyarisqanchik? Maypitaq chay palabra Dios Tayta niwasqanchik? Yanqataq kichawaq mana allinta, yanqataq. Cuidakunki maytaq chay palabra niwasqanchik. Yanqapaq en vano tomarunchik chay palabrata. Chaymi imata nirqa taytanchik. Cuando hermanos Samaria llaqta karqa Dios Taytapa llaqtan, manam kay llaqtaqa hermanos pertenecerqachu huklaw egipcio llaqtamanchu. Chay Samaria llaqtam yacharqa pim Dios Tayta kasqanta. Yacharqam qam hina ñuqa hina consciente karqaku piwan kasqankuta, piwan purisqankuta, pimanta dependesqankuta. Pero kay llaqta huk punchaw hermanos, quizás manaña chay hermanchu karqa predicador, quizás manaña hermanachu karqa pipas alabaq, hinaptinsi kay llaqta hermanos huk desesperacionwan imata ruraykusqaku, mana allinta punkuta kichaykusqaku. Hinaptinsi mana allin yaykuykusqa chay llaqtaman. Hinaspansi llapa runata chuymanta hasta hatunkama engañarusqa, munasqanta ruwasqa. Pero manas kasqachu ni pipas chay llaqtaman atrevikuq, pipas yaykuq. Quizás wakin rinman kaq, pero mana Dios Taytapa poderninwan pachallisqa yaykuq. Imayna formata atiqchu? Y chaypaqmi kay fiestapi kachkanchik. Dios Taytapa poderninwan juntasqa kay, kay fiestamanta kutikunanchikpaq a su nombre. A su nombre. Pitaqsi yaykurusqa. Chay llaqtaman yaykururqa. Mana allinpa instrumenton. Pitaq mana allinpa instrumentonqa kunan tiempo? ¿Acaso no son los brujos? ¿Acaso no son los adivinos? Aquella gente que habla que dice no hay Cristo, no hay Dios, no hay sanidad, no hay milagro. Amado hermano, hay milagro, hay sanidad para aquellos que creen en el bendito nombre de Cristo. Yo la creo que hay un milagro, que hay una sanidad, que hay bendición. Libro de los Hechos, capítulo 8. Pero kay llaqta descuidakurusqa. Kay llaqta manyarusqa. Ichay hukmanyasqankuta. Chay descuidakurusqankuta. Qawarirqa hinaspan kay mana allin huk brujuta divinuta mandarqa chay llaqtaman destruinanpaq. Capítulo 8, verso 9. ¿Lo tenemos? Hermano, ¿lo tenemos? Gracias, mamá. Hermanos. Y yo siempre digo esto. Y valoro a mis pastores que están acá. Y valoro acá a los hermanos pastores, hermanos que qué hermoso tocan alabanzas. Y valoro a todos aquellos jóvenes que anhelan, hermano, llevar la palabra. Escúchame, antes de leer, nunca permitas que el diablo puede invadir, hermanos. Que es una palabra invadir, trae, hermanos, y mata. Apropiarse una cosa, lo que no es de él. Es como decir, hermanos, esto no es mi terreno, pero yo me quiero apropiar, me quiero quitar ese terreno. Chayta munan mana allin. Mamá, tu vida no pertenece al enemigo. Tu vida pertenece al Rey de Reyes, al Señor de Señores. Kay llaqta descuidakurusqa. Quizás ñuqanchik hina alabachkarqaku, hermanos, quizás con alegría, con gozo. Huk punchaw descuidakurusqaku kay llaqta. Hinaptin mana allin mandasqa. ¿Qué dice verso 9? Pero había un hombre llamado Simón, que antes ejercía, ¿qué cosa? Fuerte, ¿qué cosa? La magia en aquella ciudad. Sigan viendo qué fuerte que dice. Y había engañado a quién, a la gente de Samaria, haciéndose pasar por algún grande. Escúchame, él no era grande. Lo único grande que hasta hoy existe es nuestro Señor Todopoderoso. Él es el único grande. Diablo no es grande. Satanás no es grande. Tampoco brujo no es grande. ¿Por qué hablo eso, hermanos? Porque yo he vivido años y años con brujo. Antes yo bailaba para Satanás. Yo soy ex danzante tejera. Quizás que el cuerpo ta manos, paypaqa munasqanta ruwachiwaq hermano, kayman tipakuy, sapota traga y wiksata pasachialam riwan, hacía cosas. Pero el día que me enfermé, el día que estaba mal, ese brujo, chay brujo sapukuna chinkachir, chay brujo uqakunata chinkachir, chay runa runakunata kukuyachir, chay runa uma nanaykunata runaman churaq. Pero mayta ñuqa cuando unquruptin ñuqa nirqani, ya que tienes poder, brujo, y hemos trabajado años, ¿por qué no me sanas? Imanasqataq manaqa hampiruwankimanchu ñuqataqa, kanan ya hampiway, kanan ya milagrota ruway ñuqa papi, hampiqtaq kanki runataqa. Imatataq niwarqa brujo? Es que qampak enfermedad va avanzasqa, o sea que chay kaptinqa mana atiwaqchu, o sea que librillata atiwaq. Dios también susi. Mana pipa atisqanta. Avanzasqanta, manaña doctorpa munasqanta, ruran milagrota, achay milagro ruwasqanmi kaypi kachkani, kay puntamanta parlapayamuchkayki, predicasqayki, rimapayasqayki, quizás kay punchaw paqarin punchaw, Dios tayta iman vidaypi ruwasqanmantam, mana wakpi uyarimusqaymantachu, mana wakpi nisqankumantachu, mana wakpi taxi kay kachkan, wakna taxi pasasqa, no señores, lo que Dios ha hecho en mi vida, eso les voy a hablar, eso les voy a hablar, eso les voy a decir. Si él va a predicar en la plaza, voy a tener que decir al brujo, así es Dios, Cristo vive. Pero que ya te matan erga, que ya te ataca y mata ruasca. ¿Quién era Simón? ¿Qué carga Simón? Hermanos, ¿estamos aquí? Estoy predicando bajito. Soy muy loco, pero no lo voy a... Bajito nomás, porque también medio asustados. Allá en Venezuela, hermanos, allá en Ecuador dicen a aquellos que están así, que están asustaditos, ¿sabes qué dicen allá en país? Guachihuachis. Yo usted no eres guachihuachi. También chiri chiri, tampoco no lo eres. Si estamos aquí, hermano, ¿sabes por qué es? Porque Dios ha peleado por nosotros. Porque Dios nos ha sacado de las tinieblas a la luz. ¿Para qué? Para glorificar y para gritar el nombre bendito de Cristo. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen amén? Ahora pita carga Simón. Era un brujo. Ahora Jami. Pipa instrumento carga pay. Su paipa. Achay ocasión tagabarga. Cuando Samaria quizás manaña orakurqakuñachu, manaña hermano palabra imaginañachu purirqaku, quizás hermanos medio medio wachi wachi chiri chiriña, chayaqta puriyta qallaykurqa, hinaptinmi Satanás nirqa, kaymi ñuqapa oportunidad. Imapaq? Imapaq? Para engañar. Imachi? Imapaq? Yaykunaypaq. Kay runapa vidanta qapiykunaypaq. Hinaspa munasqayta ruwanaypaq. Chay ocasión tamaskarqa. Y kananpas chay ocasión tamaskachkan joven señorita. A veces nosotros no nos damos cuenta. Pero mientras cuando estamos fuertes con la palabra, mientras estamos caminando conforme a la palabra, al decreto de la palabra, ayunando, orando, no tiene potestad. Escúchame bien, no tiene potestad Satanás de entrar a nuestro hogar, a nuestra casa, a nuestro matrimonio, a nuestro negocio, a nuestro trabajo. No tiene autoridad, no tiene potestad. El que tiene que gobernar, el que tiene que estar, hermano, en mi vida espiritual, en mi hogar, en mi casa, en mi negocio, se llama Rey de Reyes, Señor de Señores. Solamente Él. Por eso también, pastores, debemos estar firmientes. Porque también hay pastores cobardes. Yo soy el presidente departamental, pastor. A veces algunos pastores llegan. Al pastor Billy, ¿qué pasó, hijo? Ya no voy a predicar, ya no voy a pastorear. ¿Por qué? Pastor, yo país mi crítica, pastor. Ateniña vaya, pastor. Ayunani runariman. Takini runariman. Yamkakunichi runariman. Chaymi manaña ñuqaqa predicayta munaniñachu, mucho menos pastoreayta munaniñachu. Cobarde. Chaytaqa yacharqankim. Chaytaqa yacharqanim. Taytanchikqa niwarqanchikmi. Imapas hamunqa vidaykiman, críticaqa hamunqa, murmuracionqa hamunqa, rimayqa hamunqa, pero tukuy chaykunaqa ñuqanchikpaqa alimentum, orakunapaq, ayunanapaq, Dios tayta palabran liyinapaq. Kananqa chay chawan kutiyta munachkanki, achayta mana allin maskachkan. Chayta maskarqa. Ahora cuando kay mana llegaykururqa chay llaqtata, imatata ruwarurqa, chaqayarisqa palabrapi, había engañado a la gente de Samaria, haciéndose pasar por algún grande. Escucha, 10 que dice, a este oían atentamente todos, desde el más pequeño hasta el más grande, diciendo, este es el gran poder de Dios. ¿Era poder de Dios? Fuerte, ¿era poder de Dios? Pero como la gente se admiraba, pastor, y decían, esto es el poder de Dios. ¿Sabes, pastor? Me acuerdo cuando, mira, cuando yo me lo tragaba un sapo entero, hermano, y la gente aplaudía. La gente aplaudía y decía, ¡eso! ¡Bravo, vamos, uno más! Como Satanás aplaudía cuando yo me tragaba sapo. A la gente aplaudía. Pero hoy en día cuando tú predicas, ¿alguien te aplaude? Critica. Alguien te dice, a ver, acá está nuestro pastor presbítero. O levanten la iglesia local. Yo sé que está pasando, están grabando en vivo. Y para todos aquellos que nos están viendo. Aleluya. ¿Qué dices cuando llega tu presbítero a tu casa, a tu hogar o a la fiesta? ¿Cómo recibes? ¿Cómo recibes? Un abrazo. No le reciben ni siquiera con palmas, ni capaz con almuerzo. Ah, Pero tú no sabes cómo viene tu siervo. Estos aquellos siervos que están acá son, hermano, ¿qué cosa? Aquellos que nos traen, hermano, la presencia del Espíritu Santo. Ellos son aquellos, hermano. Yo los veo a ellos como mi Dios, como mi Señor, a su nombre, gloria. Pero hoy día no hay así. Hermano, delante llegué a Bayucachi. Y venimos conversando con mi hijo, también con mi hijo espiritual, los tres. A veces yo veo, hermanos, a veces, mira. Y yo estaba ahí con mi casaca. Obviamente yo tengo otra ropa para yo viajar. Yo tengo otra ropa para yo poder predicar, estar en la fiesta del Señor. Yo no puedo manejar con la ropa que estoy aquí puesto. Esto solamente es consagrado para Dios, para poder predicar. Una vez que termine, hermano, la fiesta, cualquier, hermanos, me voy a mi cuarto, me cambio y con la ropa que tengo que viajar me voy. Aleluya. Traigo mi casaca. Y es una misma importancia. Pero ¿sabes cuándo, dónde la gente te saluda, hermanos? Cuando te pones tu terno. ¡Wow! Oye, hermanos, qué grande el terno te hace. Aleluya. Y cuando te ven con terno, ¡oh, óigame, pastor! ¿Cómo está mi pastor? Usted debe ser pastor Billy. No, no lo soy. Escúchame. Kay llaqtam chaynata confundikurqaku. Imata qawarqaku. Yaykuramuspan chay brujo nisqa. Que Quizás, hermanos, quywan pasanman karqa, yana misiwan pasanman karqa, yana wallpawan pasanman karqa. Quizás wakinkuna nananchakuna sanuyanmanku karqa, imata ruwarqaku. ¡Bravo! ¡Es el grande! ¡Es el grande! Todos escuchaban desatentamente. Y cuando predicamos, pero me da mucho gusto, alegría. Kayman qhawamuchkaykichik. Manam pipas puñunchu. Gracias a Dios. Así tenemos que recibir la palabra del Señor. A su nombre. A su nombre. Uchuy hatun. Paykunata uyarisqan avance nisqaku. Estaban atentos porque con sus artes mágicas las había engañado mucho tiempo. Laduykipi kaqta amam kichankichu. Ni matrimonioykipi, ni wasiykipi, negocioykipi mana allintaqa. Wichqankim paytaqa, Cristotam kichanki susi. Amén. ¿Seguimos? ¿Seguimos? Pero Pastor Nichinoarga, media hora, acabó media hora. Gracias, hermanos. Yo soy bien puntual. No si mapich kay predica tukunman. Tukusunchik haykapipas maypipas. Pastor Nicuara media horita en media hora. Sayarikuychik. Manam ñuqa hermanos desobediente kayta munichu. Siempre tengo que ser sujeto a mis pastores. Maykas kaypi chikikani ñuqapas mandaq tukuq, pero kaypiqa kachkani paykunapa makinpi. Chaynam hermanos, sayarikuy. Kayllata nisayki. Quizás kay dudawan kutikuwaq, hinaspayki niwaq. Imaya pasarqa chay brujuwan? Chay llaqtata wañurachirqa llutachu imaynaya? Kaychata nisayki. Chay llaqta waqaypi kachkarqa. Ninmanku karqa. Pillaraq amunman. Pillaraq chayaramuwachwan. Taytallay mandamuya pitapas. Waqaya mana allinqa munasqanta llaqtaman ruwachkan, waqaya sipichkan. Hinaptinsi taytanchik. Imata qawarisqa llaqtapa waqasqanta. Waqasqaykita wiqiykita. Sentimentoykitam. Tayta Dios kay tuta qawariykamun. Ñuqa allintapas nanawachkanmi kay. Hinaspan imata ruwarqa taytanchik. Evangelista churinta Felipita qapiykusqa hinaspanmi nirqa. Ami papá Taytanchik rimapayasqa pita. Qamña liykunki chayta hermanos. Felipe. Kuyasqay llaqtaytam. Mana allin munasqanta ruwachkan. Pero qamña pasay papi. Qanwanmi ñuqa risaq hinaspayki chay llaqtata salvamusunchik. Hinaptinsi Felipe pasasqa. Imapitaq karqa Felipe? Manam payqa fierromantachu karqa, rumimantachu karqa. Qam hina ñuqa hina Dios tayta alabaq. Qam hina ñuqa hina Dios tayta taqllakuspa yupaychaq. Pero karqa quizá diferencia karqa. Lleno de Espíritu Santo. Lleno de poder karqa. Hinaptinsi pasasqa. Chay llaqtaman yaykuykuchkaptinsi mana allin qawarusqa. Hinaspansi nisqa. Pitaq hamuchkan. Ataqamuptinpas waqaya wallpakunapas kuyurin. Sachakunapas kuyurin pitaq hamuchkan. Felipe richkarqa. Ichay Felipetakama pitaq richkarqa. Kikin kay pacha hanaq pacha unanchaq Dios tayta richkarqa. Achaynam kananpas kay pastorninchiktakama, siervonchikkutakama, chayaykamuwanchik, ministerionchikkamanta chayaykamuwanchik. Kaypi supayta destruyinapaq. Kaypi nanayta destruyinapaq. Chayaykuptinsi brujo escaparusqa. A ver, uyari. Manam Felipeqa quywanchu qaqurqa, runtuwanchu qaqurqa. Simichallawan niykusqa kaynachata. Imatam pasarusunkichik? Imamantataq waqachkankichik? Dios Taytam nin llapallan suchukuna manay puriatiqkuna, puriychik! Chay niykuptillansi siminmanta lluqsisqa ima poder wayra hinalla llapa chachallanta sayarichirqa Dios Tayta. Chay Dios Taytam kaypi kachkan. Felipewan puriq Dios Taytam kaypi kachkan. Manam payqa machuyarunchu, manam payqa wañukunchu. Hina paymi kaypi ñuqanchikwan kachkan. Chay lugarpi tukuy milagro ruwaqmi kaypi ñuqanchikwan kachkan. Sunquchallaykita taytanchikman quykuy. A su nombre. A su nombre. Pero pastor, nanawanmi cuerpo, nanawanmi kay, kaynam kani. Sabes imatas echka Dios Tayta. Puntaman pasaykamuspayki. Vidaykita arreglarunallaykita. Pero ñuqaqa kachkani felizmente, pero a veces mana maqamunkichu Muchas serviciomanpas. bendiciones. Ruegasqama hamunki fiestamanpas, ruegasqama ruwanki fiestapipas. Saludos desde Papatapas Jauja. penanki Gracias, ruegasqama, que Dios ima te bendiga. nisqama. Primer día de la fiesta del Señor, primera Chayta semana, ya pensaré, la fiesta pues. espiritual. Gloria a Dios. Taytallaymanta yuyariptiyqa, Diosnillaymanta pensaré. Mikusqaypas mikusqa, purisqaypas purisqaychu. Imay horata kutiramunki, haykay horata kutiramunki, Gloriallaykiman pasakun, Gloriallaykiman rikupun. Qhawariyman kayta mami papi joven. Durante kay watakuna purisqaypim. Dios Taytapa milagrunta kuyakuyninta qawani. Chay qawasqaytam compartiyki papi, aun quizás maymantapas qawamachkanki kuman en vivo. Manam Dios Taytaqa dejarusunkichu, qunqarusunkichu. A veces ñuqapas ninim tayta, imay urallaraq kutiramuwan, pasakuchuwanña. Puriste waqanaytaqa, puriste predicaste waqanaytaqa. Pero entendini kachkanraqmi. Vidakuna restauraykuy, vidakuna salvaruy. Kaypi kachkanki mami papi. Munachuwan kay milagro qawayta, munachuwan paqarinkuna. Siervonchikkuna predicamuptin, salidakuna. Mana necesario karma makikuna churawananchikpaq. Felipe parisqankina palabrallata ramsaykamuptin, sano kutikunaykipaq creenim ñuqa. Pero chaypaq imatata ruwarusunchik. Kay tutay riqsikurusunchik. Quizás mami, joven señorita, kachkanki taytanchikmanta tumpa dejasqa. Kanan pasakaykaramunki. 5 minutos de hora chakurusunchik. Taytay, pero makaway, kay kanumanmi kachkani. Ari taytay kaynam kachkarqani, mana allinta kichuchkarqani, qawaywan, rulaywan. Kanan reconciliakurusunchik. Kaspaqa kushaykaramuy. Alabanza takiykutinchik. A su nombre. Pásame. Imahinallaraq sunquykita, imahinallaraq sunqullayta, chuyay chuyaylla sunquyuqman, Señor nillayqa kutimusqa. Pasame, joven señorita. Ven, mamá. Pase, hija. Pase, papito. Muchas Venga, bendiciones, papá. mi hermano Audencio Fernández. Dios tayta abrasunta kitaykuspa qayamusuchkanki. Jauja, Pidayki Huancayo. solucionaykunanpaq. La fiesta del Señor. Ama Hoy, turuya mañana chaychu. pasado estaremos Kay fiestapiqa transmitiendo. pasakunanmi milagros, Muchas almas bendiciones. nuevas. Gracias. Kachkanraq pasaykamuwaq, kachkanraq pasaykamuwaq. Kaspaqa pasaykamuy. Kachkanraqchu. Chayllachu, hermanos. Makito harikuychu huñunakukuna. Huqariykuy makichaykita. Chaypi niykuy, Señor, perdonaykuway. Perdonaykuway, taytay. Qammi kanki perdonakuq chuyanchachikuq. Kananya taytay perdonaykuwaspayki. Obraykita ruwayka ñuqapa vidaypi. Kananmi reconciliarkamuchkani qanwanmi. Saya taytay munaspallay wasikiman rirqani. Muchas bendiciones, mi Unas hermano payas la Audencio, mamurqayki, nuestra kananqa amada taytay esposa, perdonaykuspayki. hermana Alejandra, que Dios lo bendiga. Bendiciones, Makimantaqa padres, piku vamos payqa adelante, makachaykuaychu. el camino del Señor hasta que Servikusayki, venga maqatikusayki. la bendita Imaraykaqa palabra puntinpas de taytallay. predicado Manam por el kutisaqchu pastor taytay. William Ochoa desde Huamanga, Ayacucho. De tal manera, Gracias, el día de Jesús. mañana pasado estaremos transmitiendo. Gracias, Padre Santo, También Dios voy a mío. estar exponiendo la poderosa palabra del Señor. Mis hermanos, Gracias, por taytay. favor, compartan para llegar a más vidas. Saludos para Sí, mi hermano rico, chico, Abraham maraco, con la chay, Carpalante chica, tamaco, también. chicho. Gloria a Dios. Taytallay. Qhawarimuychik mami. Imata significado kay huñunakuypa? Humillakuykunchik taytanchikpa puntanpi. Importanchichu quizás limpio pachawan kasqayki. Allpapi kasqayki. Pero importa kung sunquchaykita Tayta Diosman quykusqayki. Pita kay reconciliakuyku makito kariko. Reconciliakuyku. Muchas bendiciones, mi hermano Fidel Chávez. Saludos desde Huancayo, Jauja. De esta Pues manera, alejado pues, de ya Dios. empezó la fiesta del Señor. Hoy es la Meses, apertura. años. El día de mañana ¿Cuántos pasado meses? estaremos transmitiendo vivo en directo. Nunca Gracias, vuelves que a Dios los atrás, hija. bendiga. Más Nunca bien, vuelves atrás, hermanos, mamá. todos No, los que con están papi. conectados, compartan para llegar a muchas Jami. vidas. Pues haga falta ocho Anunciando el santo evangelio de Cristo, la bendita poderosa palabra de Dios sobre todo. Chaymanampas kanmanchu fuerza. Pero payta mañakuykuspaya. Puntaman hatasunchik, siguisunchik. A su nombre. Kaypami fiesta. Kaypami fiesta. Mana kay katinga, manam fiestachu. Qhawami papi. Kay waqasqayki. Tukuytam taytanchik qhawachkan. Semana pasatinkiñachu puntaman riyta. Pero kayllata niykunki. Makita kariykuy. Takichaykuchachu kalmasapa. Taytallay, Dios mío. Dios mío, taytallay. Ayúdame a vencer estas luchas nuevas, estas luchas nuevas. Sí, papá, oh Dios. Taytallay, Dios mío, Dios mío, taytallay. Ayúdame a vencer estas luchas nuevas, estas luchas nuevas. Saludos para mi hermana Anita Flores, que Dios Papi, mami. bendiga, muchas bendiciones. Saludamos Seis desde palabras. Huancayo. Papi, Jauja. cacho. Hoy en la tarde, apertura de la fiesta del Señor el día de mañana. Ama chayta qunqaychu. Pasado, también estaremos transmitiendo. Gracias. Gracias. De esta manera, Taytanchikman kachun. siempre esparciendo los Makita mensajes mayusunchik. cantados y la bendita poderosa palabra de Kimsa Dios. gloriata mayusunchik. En el nombre del Padre Padre, del Hijo. del Hijo y del amado Espíritu Santo. Gloria. ¡A su nombre! ¡Y a su nombre! ¡Y a su nombre! Hermanos, kusisqachu. Kusisqachu. Kadaykim kartayaha abrazaykuy hinaspayki niykuy. Allincha qamukurqanchik fiestaman nispayki. Yanqataq paqarin mana kutimaqchu nispayki. Abrazanakuykuchik, Pastor Cruz, abrazanakuykuchik, papi. Muchas bendiciones, gracias. Gracias, Pastor Ñuqawan kay Kamaya. Gracias, papito lindo. Bendiciones.